El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como un eco de las campanas de la Sagrada Familia. Alejandro. No me hagas esto. Eres el orgullo de la familia. Pero yo ya había cruzado la línea. Besando a Jorge en medio de la multitud de la Rambla. Con el corazón latiendo como un tambor flamenco desbocado. En ese instante, supe que mi vida perfecta se había hecho añicos. Y que el revoltoso de ojos salvajes era el único que podía reconstruirla. Aunque doliera como una puñalada en el pecho. Me llamo Alejandro Ruiz. Y hasta esa noche de verano en Barcelona. Mi existencia era un tapiz tejido con hilos de perfección, notas impecables en la Facultad de Medicina de la Universidad de Barcelona. Cenas familiares en el Eixample donde mi padre, un abogado de renombre, presumía de mi futuro como cirujano estrella. Y una prometida, Clara, que encajaba como un guante en el molde de la sociedad catalana conservadora. Vivía en un piso elegante cerca de la Casa Batlló, con vistas a las luces parpadeantes de la ciudad que nunca dormía. Pero que para mí era una jaula dorada. Ocultaba mi secreto desde los 16 años. Cuando besé a un compañero de clase en las sombras del patio del instituto y juré no repetirlo jamás. Ser gay en una familia como la mía era un lujo que no podíamos permitirnos. Era una mancha en el escudo familiar. Un escándalo que mi madre, devota de la Virgen de Montserrat, rezaría hasta el fin de sus días para exorcizar. Todo cambió el día que conocí a Jorge en una manifestación improvisada en el barrio gótico. Yo había salido de la biblioteca con los apuntes de anatomía bajo el brazo. Exhausto tras 12 horas de estudio. Cuando el caos me envolvió. Gritos. Pancartas ondeando como banderas de la diada. Y un grupo de activistas pintando murales efímeros en las paredes centenarias. Libertad para amar. No para fingir. Coreaban. Me detuve. Hipnotizado por el líder, un chico de 22 años. Con el cabello negro revuelto como las olas del Mediterráneo en tormenta. Camiseta raída con el logo de un colectivo LGTB y jeans manchados de aerosol. Jorge. Se llamaba. Su voz era un trueno ronco. Con ese acento andaluz que arrastraba las R's como si el mundo le debiera una explicación. ¡Ey! ¡Tú! El de la corbata. ¿Vas a unirte o solo a mirar como un turista? Me espetó, apuntándome con un pincel rojo. Me quedé paralizado. Nadie me había hablado así en años. Yo era el chico modelo. El que siempre decía sí. Señor en las cenas con inversores de mi padre. Pero algo en sus ojos verdes, fieros como los de un toro en la arena, me hizo tartamudear. Yo solo voy a casa. El río. Una carcajada que cortó el aire como un cuchillo. Y me tendió el pincel. La casa puede esperar. El alma. No. Sin saber por qué. Lo tomé. Manché mi camisa blanca de blanco con un garabato torpe, un corazón partido. La multitud aplaudió. Y Jorge me palmeó la espalda. Su mano cálida quemándome a través de la tela. Bienvenido al lado salvaje. Alejandro. Esa noche no pude dormir. Me tumbé en mi cama quinsice, mirando el techo adornado con molduras modernistas. Y reviví su toque. ¿Quién era ese revoltoso que osaba irrumpir en mi mundo ordenado? Al día siguiente. Lo busqué. Fui al mismo rincón del gótico, fingiendo casualidad. Y allí estaba, pintando un retrato de dos hombres besándose bajo la lluvia de pétalos de rosas. Inspirado en el Festival de la Rosa. ¿Volviste?, dijo sin girarse. Como si me hubiera olido llegar. Curiosidad malsana. Cenamos paella en un tugurio del Raval, donde el humo de los cigarrillos se mezclaba con el aroma del azafrán. Habló de su vida,
huérfano de padres en un accidente de coche en Sevilla. Criado por una abuela gitana que le enseñó a bailar flamenco y a no doblegarse ante nadie. Soy gay. Alejandro. Y lo grito en cada mural. ¿Y tú? ¿Qué escondes bajo esa fachada de príncipe de cuento? Mentí. Nada. Solo estudio para salvar vidas. Pero mis ojos lo traicionaron. Y él sonrió. Sabio como un viejo sabio del Poble Sec. Las semanas siguientes fueron un torbellino. Me escapaba de las clases para verlo garabatear en las calles de Gracia, donde los bares con terrazas rebosaban de vida bohemia. Me enseñó a robar spray de las tiendas de arte, riendo mientras corríamos por los callejones empedrados, perseguidos por un dependiente furioso. Esto es libertad. Ale. No esa mierda de exámenes y compromisos. Yo, que nunca había faltado a una cita con Clara, cancelé una cena familiar por él. Mi madre me miró con sospecha. ¿Estás cambiado? Hijo. ¿Es esa influencia andaluza? No le conté que Jorge me había besado por primera vez en el Parc de la Ciutadella, bajo los plátanos centenarios, con el lago reflejando las luces de los faroles. Fue un beso robado, salado como las lágrimas que reprimí después, porque supe que estaba perdido. Pero el conflicto acechaba como una sombra en las Ramblas. Clara, mi prometida desde la universidad, empezó a notar mi distancia. Era perfecta en el papel, rubia, de familia adinerada del Sarriá, con un anillo de compromiso que brillaba como una promesa falsa. Alejandro. ¿Qué pasa? Llevas semanas ausente. Le mentí de nuevo, culpando al estrés de los exámenes. En realidad, soñaba con Jorge, su cuerpo fibroso marcado por horas de baile, sus tatuajes improvisados que contaban historias de rebeldía, un puño alzado en el antebrazo, una rosa marchita en el pecho. Una noche, después de un ensayo de flamenco en un tablao del Born, me llevó a su piso diminuto en el Carmelo. Un ático con vistas a la ciudad que parecía un caos organizado, lienzos por todas partes, botellas de sangría a medio beber y un colchón en el suelo cubierto de sábanas andaluzas. Quédate, murmuró, desabotonando mi camisa con dedos temblorosos. Hicimos el amor por primera vez allí, con el rumor del mar lejano como banda sonora. Y juré que era real, que valía la pena el riesgo. Sin embargo, los secretos tienen raíces profundas. Y los míos empezaron a pudrirse. Mi padre descubrió un mensaje en mi teléfono, un te echo de menos. Mi torero de Jorge, y montó en cólera en la sobremesa dominical. Esto es una aberración. Piensa en tu carrera. En Clara. En nosotros. Me obligó a prometer que lo dejaría, amenazando con cortarme la herencia y echarme de la facultad. Lloré solo en mi habitación, mirando fotos de familia en la pared, yo de niño, sonriente en la playa de la Barceloneta, ajeno al peso que llevaría. Al día siguiente, confronté a Jorge en la playa de la Nova Icaria. Necesito espacio, le dije, la voz quebrada. Él, con el sol dorándole la piel morena, me miró como si le hubiera apuñalado. Espacio para fingir. ¿Verdad? Eres un cobarde. Alejandro. Vuelve a tu torre de marfil. ¿Se fue? Dejando huellas en la arena que las olas borraron. Pero no el vacío en mi pecho. El dolor se convirtió en rutina. Volví a las clases. A las cenas con Clara. Pero era un zombi, respondía mecánicamente, sonriendo cuando se esperaba. Jorge borró mi número.
Y sus murales en las calles empezaron a aparecer con mensajes velados: el amor no se esconde en sombras. Lo vi una vez. ¿Desde lejos? Besando a otro chico en una fiesta del Pride en el Eixample. Sentí un nudo en la garganta. Una rabia sorda que me impulsó a beber demasiado en un bar de tapas. «¡Eres mío!», quise gritar. Pero solo balbuceé excusas a Clara, que me llevó a casa, preocupada. La traición vino de donde menos lo esperaba: mi mejor amigo, Pablo, a quien había confiado todo en una borrachera. Él, celoso de mi perfección eterna, se lo contó a mi padre por email anónimo, pensando que me salvaría. Descubrí la verdad cuando Pablo me confesó. Lágrimas en los ojos: lo hice por ti. Ale. Ese tipo te destruiría. Lo abofeteé. El primer acto de violencia de mi vida ordenada. Y salí corriendo hacia el barrio de Jorge. Lo encontré pintando furiosamente un muro en Horta, un retrato mío, con ojos tristes y una corona de espinas. «Jorge, por favor, escúchame». Él se giró, el rostro surcado de rabia. «Vete. Me usaste como tu aventura sucia, mientras planeas boda con esa muñeca». Le conté todo: la presión familiar, el miedo, el amor que me ahogaba. Me empujó contra la pared. Pero sus labios encontraron los míos en un beso desesperado, salado de lágrimas compartidas. El beso en ese muro de Horta fue como un incendio en la seca maleza de mi alma: abrasador, purificador, pero dejando cenizas que tardarían en enfriarse. Jorge y yo nos separamos jadeantes, con la pintura fresca manchándonos las manos como sangre simbólica de un pacto renovado. «No más mentiras, Ale», susurró, su aliento cálido contra mi cuello. «O todo, o nada». Asentí, temblando, sabiendo que acababa de firmar un tratado con el diablo de mi propia conciencia. Regresé a casa esa noche con el sabor de él en los labios. Y por primera vez, no me lavé los dientes con furia culpable. En cambio, me miré al espejo del baño, con sus azulejos modernistas fríos, y vi a un extraño: ojos hundidos, pero vivos, como si el revoltoso hubiera inyectado color en mi paleta gris. Los días siguientes fueron una danza precaria en el filo de la navaja. Por las mañanas, era el Alejandro de siempre, corbata impecable, respondiendo preguntas en seminarios de cardiología con la precisión de un bisturí. «Excelente exposición, Ruiz», me felicitaba el profesor. Un barcelonés de pura cepa con bigote canoso. Pero por las tardes, me escabullía al taller improvisado de Jorge en un almacén abandonado del Poblenou, donde el olor a trementina se mezclaba con el salitre del mar cercano. Allí, él pintaba murales gigantes para una exposición underground. Y yo, torpe con el pincel, le ayudaba a esbozar figuras entrelazadas: amantes desafiando a la tormenta, inspirados en las leyendas de San Jordi matando al dragón, pero con dos dragones besándose en vez de perecer. ¿Sabes? Mi abuela decía que el amor verdadero es como el flamenco: duele, pero te hace volar. Me contó una tarde, mientras compartíamos un bocadillo de jamón serrano en el suelo polvoriento. Le hablé de mi infancia en Barcelona, veranos en la Costa Brava, donde mi padre me enseñaba a remar en el Ampurdán, y mi madre bordaba mantones de Manila soñando con mi boda en la catedral. Pero siempre supe que algo faltaba, como si mi corazón tuviera un hueco del tamaño de un secreto. Él me escuchó, sin juzgar, trazando círculos en mi palma con el dedo índice. Esa intimidad me aterrorizaba y embriagaba: era vulnerable, desnudo en más que el cuerpo.
Hicimos el amor allí mismo. Entre lienzos a medio terminar. Con el sol filtrándose por las grietas como rayos de gracia divina. Sus gemidos eran poesía cruda. Un duende que me poseía. Y en esos momentos, Barcelona se sentía eterna. Un laberinto de pasiones donde podíamos perdernos sin miedo. Pero el mundo exterior no perdona las fisuras. Clara empezó a presionar, hablemos de la boda. Alejandro. Mis padres quieren reservar la finca en Sitges para junio. Su voz al teléfono era un hilo de seda que me asfixiaba. La invité a un café en el Born. Bajo las arcadas medievales. Esperando que el bullicio de turistas me diera valor. Clara. Yo. Te quiero. Pero no como crees. Lágrimas brotaron de sus ojos azules. Y ella susurró, ¿es por un chico? Lo supe desde el principio. Con tus ausencias. Me quedé mudo, su comprensión era peor que la ira. No es traición. Es honestidad. Balbuceé. Ella se levantó. Elegante en su derrota, entonces. Libérame. Y a ti mismo. Salí de allí con el corazón en un puño. Directo a los brazos de Jorge. Que me esperó en la fuente de la Virgen de Monserrate. Besándome hasta que el mundo se desdibujó. La familia Ruiz. Sin embargo, no se rendía tan fácilmente. Mi madre me citó en la masía familiar en las afueras de Barcelona. Un caserío modernista rodeado de viñedos del Penedés. Hijo. Esto es una prueba de Dios. El pecado se lava con oración y rectitud. Mi padre. Con su traje de sabilero añadió, piensa en el escándalo. ¿Qué dirán en el club náutico? ¿En la facultad? Les conté todo. Las palabras saliendo como un torrente represado, mi amor por Jorge. El asco a mí mismo. El sueño de una vida auténtica. Mi madre se santiguó. Murmurando avemarías, mi padre palideció. Pero en sus ojos vi un destello de empatía fugaz, él. Que había enterrado su propia juventud rebelde por el deber. Date tiempo. Concedió al fin. Pero no nos destruyas a todos. Salí de allí con una tregua frágil. Pero el peso aligerado. Como si hubiera soltado una mochila de plomo. El idilio con Jorge floreció en pequeños rituales, tardes en el mercado de la Boqueria. Robando aceitunas y besándonos detrás de los puestos de especias, noches de cine al aire libre en el CCCB. Donde veíamos películas de Almodóvar y él me susurraba, somos como esos personajes, rotos. Pero bellos. Me tatué una pequeña rosa en la muñeca. A juego con la suya. En un estudio clandestino del Raval. Riendo del dolor de la aguja como si fuera una iniciación. Ahora eres mío de verdad. Dijo. Lamiendo la tinta fresca. Pero bajo esa euforia. Crecía una semilla de duda. Jorge recibía llamadas misteriosas por las noches. Voces susurrantes que cortaba abruptamente. ¿Quién era? Preguntaba yo. Celoso. Nadie. Asuntos de arte. Respondía. Evasivo. Descarté mis sospechas, el amor ciega. Y el mío era un velo espeso. La primera grieta real surgió en una fiesta en la Casa Fuster. Un evento de la facultad donde Clara y yo aún éramos la pareja ideal. Fui solo. Por educación. Pero allí estaba Pablo. Mi traidor arrepentido. Bebiendo cava como si ahogara culpas. Ale. Lo siento. Fue un error. Balbuceó. Lo perdoné a medias. Pero el alcohol soltó mi lengua, hablé de Jorge. De la libertad que me daba. Un compañero. Envidioso de mis notas.
oyó y lo esparció como reguero de pólvora. Al día siguiente. Rumores en los pasillos, Ruiz es maricón. ¿Con ese grafitero andaluz? Mi profesor me miró con lástima en la clase de ética médica, todo bien. ¿Hijo? Humillado. Corrí a buscar refugio en Jorge. Pero él no estaba en el taller. En su piso. Encontré una nota, tengo que irme unos días. No preguntes. Te quiero. El pánico me invadió como una ola en la Barceloneta durante un levante. ¿Dónde estaba? Llamadas sin respuesta. Mensajes en el vacío. Vagabundeé por las calles nocturnas. Del Arc de Triomphe al Fosar de les Moreres. Recordando nuestra primera noche. Al amanecer. Un amigo suyo. Un bailarín flamenco del tablao. Me encontró en un banco del puerto. Jorge se fue a Sevilla. Problemas familiares. Su ex lo acosa. Dice que lo denunciará por influir en menores o algo loco. No quiere involucrarte. El ex, un detalle que Jorge nunca mencionó. Un novio tóxico de su adolescencia que ahora. Desde la cárcel por drogas. Amenazaba con revelar secretos para joderle la exposición. ¿Por qué no me lo dijo? La traición dolió como ácido, me había confiado lo mínimo. Protegiéndome o protegiéndose. Decidí ir tras él. Compré un billete de AVE a Sevilla. Mintiendo a mi familia sobre un congreso médico. El tren surcaba la meseta como una serpiente de plata. Y yo. Con el corazón en la garganta. Repasaba nuestros momentos, su risa en la lluvia de la Merced. Sus manos curando mis dudas. Llegué al atardecer a la Triana sevillana. Barrio de su infancia. Donde el Guadalquivir lamía las orillas como un amante celoso. Lo encontré en la casa de su abuela. Un patio andaluz con azulejos pintados y geranios rojos. Ale. ¿Qué coño haces aquí? Exclamó. Pálido bajo la luz de las farolas. Su ex. Un tipo demacrado llamado Raúl. Estaba allí. Gritando acusaciones, me robaste la vida. Cabrón. ¿Y ahora este niñato pijo? Jorge lo empujó fuera. Pero no antes de que Raúl escupiera, sabe lo de tu accidente. ¿Verdad? Como mataste a tus padres por la herencia. La revelación me golpeó como un mazazo. ¿Accidente? Jorge se derrumbó en el patio. Sollozando, fue mi culpa. Discutí con ellos esa noche. ¿Borracho? Por ser gay. Perdí el control del coche. La policía dijo niebla. Pero yo sé la verdad, mi rabia los mató. El secreto que cargaba. Más pesado que cualquier mural. Lo abracé. Murmurando, no fuiste tú. ¿Fue el destino cruel? Pero la duda se instaló, ¿me amaba o me usaba como redención? Esa noche. Bajo las estrellas de Sevilla. Hicimos el amor con desesperación. Pero al alba. El abismo entre nosotros se ensanchó. Regresamos a Barcelona en un silencio espeso como la niebla del Ebro. El ave traqueteando como mis pensamientos desbocados. Jorge se acurrucó contra mi hombro. Durmiendo con la inocencia de un niño exhausto. Pero yo velaba. Rumiando el veneno de las palabras de Raúl. ¿Podía amar a alguien tan roto? ¿Con grietas que sangraban secretos? La ciudad nos recibió con su habitual indiferencia, el sol picante rebotando en las vidrieras de la Sagrada Familia. Como si Gaudí hubiera esculpido un monumento a la complejidad humana. En el piso de Jorge. Desempaqué mi maleta metafórica, tenemos que hablar. Todo. Él suspiró. Sirviendo 2 vasos de manzanilla caliente. Y se sentó en el colchón raído. Te mentí por miedo.
Ale. Ese peso me ahoga, no quería hundirte contigo. Hablamos hasta que la luz del alba tiñó las persianas. Me contó de Raúl, un amor tóxico de juventud, que lo arrastró a fiestas salvajes en las cuevas de Sacromonte, donde el flamenco se mezclaba con pastillas y promesas rotas. Me salvó mi abuela, mandándome a Barcelona con un billete y una bendición gitana. Y el accidente, detalles crudos. La carretera resbaladiza por lluvia. Su padre gritando: hijo, Frena. el impacto que lo dejó con cicatrices invisibles. Lloré por él. Por mí. Por el amor que exigía excavar tumbas emocionales. Somos dos imperfectos, Concluí. besando su frente. Pero juntos. Quizás completos. Él sonrió. Frágil, como un mural a medio pintar. La reconciliación fue un bálsamo. Pero las tormentas no cesan en el Mediterráneo. Mi facultad estalló en chismes, un profesor conservador, del ala dura del PP local, me confrontó en su despacho oliente a libros mohosos. Ruiz. Tus inclinaciones no cuadran con la ética médica. Piensa en tus pacientes. Amenazó con sabotear mi beca. Y yo, furioso, grabé la conversación en secreto, un acto de rebeldía que Jorge aplaudió. Bien. Mi león. Lo subimos anónimo a un foro de estudiantes. Y el escándalo se viralizó, hashtags como Medicina Libre y Amor Sin Fronteras inundaron Twitter, con apoyo de colectivos LGTB del PRI de Barcelonés. Mi padre llamó. Histérico, has arruinado todo. Renuncia a ese disparate. Colgué, bloqueándolo. Y corrí a los brazos de Jorge, quien me esperaba con una cena sorpresa, gazpacho frío y una guitarra flamenca. Pero la traición mayor vino de dentro. Clara, herida pero no vencida, se alió con mi madre en un complot sutil, invitaciones a terapias de conversión, disfrazadas de retiros espirituales en Montserrat. Por tu bien, hijo, insistía mi madre por WhatsApp, enviando fotos de la montaña nevada. Rechacé. Pero el daño estaba hecho. Jorge encontró las notificaciones en mi teléfono olvidado. Y su rostro se endureció como mármol. ¿Todavía dudas? ¿Vas a ceder por ellas? La pelea estalló en el Parkwell, entre las columnas retorcidas que parecían burlarse de nuestra fragilidad. Tú no entiendes. Es mi familia. Grité. Él retrocedió, herido, y yo soy tu circo andaluz. El juguete exótico. ¿Se fue? Dejando caer su collar de conchas de la playa. Un regalo mío. El abismo se profundizó. Días sin noticias. Solo ecos en las calles, vi su silueta en un mural nuevo en Les Corts. Un autorretrato con cadenas rotas, titulado Adiós al esclavo. Mi corazón se partió, llamé a Pablo. Redimiéndolo en mi soledad, ayúdame a encontrarlo. Juntos. Rastreé sus pasos hasta un SWAT en el Raval. Un edificio ocupado donde artistas vivían en comunas caóticas. Lo hallé rodeado de amigos, riendo con vino barato. Pero sus ojos estaban vacíos. Déjame en paz. Ale. No soy tu salvación. Intenté explicarme, el miedo a perderlo todo. La presión como un yugo medieval. El río amargo, yo perdí todo hace años. Tú solo juegas a la ruleta. Esa noche. Solo en mi piso vacío. Contemplé el anillo de Clara en la mesita, lo tiré por la ventana, viendo cómo caía como una estrella fugaz hacia el asfalto. El punto de no retorno llegó en la Nochevieja, cuando Barcelona se viste de fiesta y fuegos artificiales.
Mi familia organizó una cena obligatoria en el Hotel Majestic, con Clara como invitada de honor. Fui trajeado como un penitente. Pero en el bolsillo. Una carta para Jorge: vuelve. Eres mi hogar. La cena fue un suplicio, brindis por mi futuro brillante. Miradas compasivas de tíos lejanos. Escapé al baño. Lágrimas quemando. Cuando mi teléfono vibró, un mensaje de Jorge. Estoy en la playa de la Barceloneta. Si me quieres. Ven. Corrí. El vestido de gala ondeando como una capa. Ignorando los taxis. La arena fría me recibió. Y allí estaba él. Con una hoguera improvisada. Guitarra en mano. Cantando un cante hondo que desgarraba el alma, por los ojos negros que me miran. Por el amor que no se apaga. Me arrodillé ante él. Confesando, te elegí. A ti. Al caos. A nosotros. Besándonos bajo los cohetes que estallaban como promesas. Sentí la redención. Pero el destino. Caprichoso como un torero. Intervino, mi padre apareció. Alertado por un sirviente. Con ojos inyectados en ira. Basta. Eres una vergüenza. Jorge se interpuso. Desafiante, señor. Su hijo es un hombre libre. Déjelo volar. La confrontación fue épica, gritos en catalán y castellano. Puños apretados pero no lanzados. Hasta que mi madre llegó. Pálida. Y susurró: basta de dolor. Si es feliz. Mi padre se quebró. Un sollozo ahogado. Y se fue, dejando un silencio que el mar llenó. Esa noche, Jorge y yo bailamos en la arena. Descalzos. Con el flamenco latiendo en nuestras venas. El amor. Pensé. No es perfecto, es un mural vivo. Con manchas y brillos. Pero eterno. El año nuevo amaneció con una claridad cegadora sobre Barcelona. Como si la ciudad, testigo de nuestras batallas, hubiera decidido bendecirnos con su luz más pura. Jorge y yo nos despertamos enredados en la arena de la Barceloneta. Con el olor a mar y humo de hoguera pegado a la piel. Y por primera vez, no había sombras acechando. Buenos días. Mi estudiante perfecto. Murmuró él. Besando mi hombro marcado por la arena. Reí. Incorporándome, ya no soy perfecto. Soy tuyo. Revoltoso. Caminamos de la mano por el paseo marítimo. Ignorando las miradas curiosas de los madrugadores, parejas con churros. Runners con auriculares. Y en ese gesto simple. Sentí la victoria: el amor no se negocia. Se vive. Los meses siguientes fueron un renacer. Dejé la facultad temporalmente, optando por un semestre sabático que mi padre, en un gesto de tregua, financió a regañadientes. Estudia arte. Si quieres. Pero vuelve entero. Me dijo en una llamada tensa. Su voz ronca de orgullo herido. Jorge abrió su exposición en el MACBA. Un espacio prestado por un curador progresista, murales que gritaban identidades rotas y reconstruidas. Con nuestro beso en Horta como pieza central. La inauguración fue un torbellino, flashes de cámaras indie. Cava espumoso. Y elogios de críticos que veían en sus trazos el pulso de una España posfranquista. Aún lamiendo heridas LGTB. Yo. De pie a su lado en un traje casual por primera vez. Respondí preguntas: ¿cómo influye tu pareja en tu obra? Es mi musa y mi espejo. Dije. Y el público aplaudió. Un eco que ahogó mis miedos residuales.
Pero la vida. Como un guión de Berlanga. Reserva giros crueles. Raúl. El ex de Jorge. Salió de la cárcel en marzo. Con una orden de alejamiento que ignoró como un maleficio. Empezaron las cartas anónimas, fotos nuestras robadas en el gótico. Amenazas veladas de revelar todo. Jorge se endureció. Instalando cerraduras extras en el piso. Pero yo veía el terror en sus ojos nocturnos. No dejaré que te toque. Juré. Contratando un abogado amigo de mi padre, irónicamente. El mismo que defendía causas conservadoras. La confrontación final ocurrió en un café del Born, Raúl. Demacrado y drogado. Nos esperó con una navaja temblorosa. «Me lo debéis», gritó. Jorge lo calmó con palabras gitana heredadas: el rencor es veneno. Hermano. Libérate. La policía llegó. Alertada por testigos. Y se lo llevaron. Pero no sin que Raúl escupiera: tu amor es una ilusión. Andaluz. Se cansará del barro. Esas palabras germinaron dudas en mí. Regadas por la presión familiar renovada. Mi madre. En terapia propia. Me visitó un domingo en el piso de Jorge, trajo paella casera y una Biblia marcada en pasajes de redención. Hijo. ¿Es esto lo que quieres? ¿Una vida de miradas? Jorge. En la cocina preparándote. La oyó y salió: señora. Su hijo me salvó. Déjelo salvarse a sí mismo. La tensión se disipó en lágrimas compartidas, ella lo abrazó. Torpe, cuídalo. O te las verás conmigo. Fue un puente frágil. Pero real. Como los de la ciudad condal. El clímax emocional llegó en junio. Durante el Corpus Christi. Cuando Barcelona se tiñe de flores y procesiones. Jorge propuso: casémonos. No legal. Pero nuestro, un ritual en la playa. Con amigos y duende. Organicé todo en secreto, un círculo de antorchas en la nova Mar Bella al atardecer. Con Pablo como testigo arrepentido. Clara enviando una carta de bendición: sé feliz. Lo mereces. Y hasta mi padre. Ausente pero representado por un ramo de rosas del jardín familiar. Vestidos de blanco. Con coronas de laurel como antiguos catalanes. Intercambiamos votos improvisados: te elijo en las tormentas y las calmas. Dije yo. Él. Con voz quebrada: eres mi lienzo eterno. Ale. Sellamos con un beso bajo la luna creciente. El mar susurrando aprobación. Y los amigos coreando un olé flamenco. Sin embargo, el destino probó una última vez nuestra unión. 2 semanas después. Un accidente en el taller, Jorge. Escalando para un mural alto. Resbaló de la escalera. Cayendo 3 metros sobre lienzos amortiguadores. Fractura de muñeca. Conmoción leve. Pero el pánico me paralizó, visiones de su accidente pasado. En el Hospital Clinic. Donde yo había practicado disecciones frías. Lo velé. Sosteniendo su mano vendada. No me dejes. Susurró al despertar. Nunca. Respondí. Y en ese juramento. Curé mis propias heridas médicas, el miedo a la vulnerabilidad. El final. Si es que lo hay en un amor como el nuestro. Es humanamente imperfecto. Volví a la facultad en septiembre. Equilibrando bisturís y pinceles, Jorge expuso en Madrid. Pero siempre regresaba a nuestro nido en el Carmelo. Mi familia. Lenta como el tráfico del Ronda. Nos aceptó, cenas dominicales con paella y anécdotas andaluzas. Donde mi padre incluso probó el flamenco de Jorge. Clara encontró su camino.
casándose con un profesor de literatura en una ceremonia íntima. ¿Y nosotros? En las calles de Barcelona, de la Rambla al Tibidabo. Florecimos, un amor inesperado. Nacido de revueltas y perfecciones rotas. Que enseña que la verdadera humanidad late en las grietas. No en las fachadas. Hoy. Mientras escribo esto en un café de l'Eixample. Con Jorge garabateando a mi lado. Miro por la ventana a la ciudad que nos vio nacer de nuevo. El estudiante perfecto y el revoltoso, dos mitades de un todo. Danzando al ritmo eterno del Mediterráneo. ¿Y si el mundo grita? Nosotros cantamos más alto.